Salom, mejuah-juah man banta kerina. Jumpa ka kita bas kebaktin Pekan Keluarganta bas wari enda. Uga mah, sehat kita kerina? Ya, puji Tuhan. Senina ras turang kekelengen Tuhan, kata pengaruh bas kebaktinta sekalenda banci kuogeken man banta. Kekelengen ni Tuhan, wari enda kita bengket ku bas Pekan Kebaktin Keluarga, wari si pelimaken. Wari enda, kita ibabai nginget mulihi identitasta selaku kalak Karo si beradat ntah pe berbudaya. Kerina kegeluhenta selaku kalak Karo labo banci sirang ras budayanta. Buktina, ku ja pe kita lawes, kai pe si lakoken kita, lalap nge enda sikawiten ras orat geluhta selaku kalak Karo. Emban ersadana kita ras budayanta e. Anem bage gia, COVID-19 enggo melala maba perubahan ku bas caranta nggeluh. Selaku masyarakat Karo si erbudaya, perlu siatur gelah peradatenta banci idalanken. Sidalanken tentu erpalasken kiniteken man Dibata. Mari senina ras turang sipesikap dage pusuh ras perukurenta, ersembah man Tuhan arah puji-pujin ras pertotonta. Sipindo Kesah Tuhan erkuasa i bas kegeluhenta, seh maka tangkas sura-sura Dibata man banta secara pribadi, bage pe ku tengah-tengah jabunta. Guna menaken kebaktinta, mari sipenangkih pertotonta man Dibata, ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Surga, meriah tuhu ukur kami, o Tuhan, i bas pengarak-ngarakNdu, i bas pengkelengiNdu kegeluhen kami, maka seh bas wari pelimaken enda, enggo ka kami banci pulung guna ngikuti kebaktin kami, emkap kebaktin keluarga si enggo iprogramken bas GBKP kami enda. E maka Tuhan, ate kami ntisik nari maka ibenaken kami dage kebaktin kami, Kam si mereken pusuh si ermeriah ukur man kami kerina, gelah banci pe ikuti kami kebaktin enda alu mehuli, alu tetap ersembah ras ngataken bujur man baNdu. Bage pe banci ka kari ibegiken kami pesanNdu, renungen si ipeseh man kami guna ipakeken kami bas kegeluhen kami. E maka Tuhan, hadir Kam ku tengah-tengah kami, ku pusuh peraten kami, gelahna banci erdalan kerina acara enda, ras banci pe inikmati kami KesahNdu si Badia si nemani kami. Bage pe serayanNdu si kari mabai kami bas kebaktin enda. Kam si masu-masusa, maka serayanNdu e banci ia muat bagin guna mabai kami bas kebaktin kami enda. Bage pe kataNdu si ipeseh serayanNdu kari man kami kerinana, banci iangkai kami, ras banci pe ipakeken kami bas kegeluhen kami. Mpelimbarui kiniteken kami, pusuh peraten kami. Bujur Bapa, benaken kami dage kebaktin kami enda. Reh Kam ku tengah-tengah kami, iendesken kami kerinana, bas pemenana nari seh ku pendungina, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Haleluya. Amin. Mari senina ras turang asa bancina, ras kita kerina menaken kebaktinta, alu ras kita rende, siendeken Kitab Ende-endenta nomor 365, baitna si pemena. kerina, mari sibenaken kebaktinta. Dame i bas Dibata nari si mahanca ateta malem katawari pe, erkiteken Tuhan Yesus Kristus. Penampat man banta reh i bas Jahwe nari, si nepa langit ras doni, si engkawali perberkat ras permulihta, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. E maka pedauhlah i bas kam nari kebiasan-kebiasan si melket ras lagu langkah si jahat. Alokenlah alu meteruk ukur kata si nisuanken Dibata i bas pusuhndu, sabap kata e ngasup nelamatken kam. Enda invokasiota ibuat i bas Jakup 1 ayat 21. Erpalasken kata Dibata enda, mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta 204, siendeken kari bait pemena saja. Genduari kita ngogeken kata Dibata si pemena, si ibuat i bas Imamat 13, ibenaken kari ayat 1 seh 11, enda kari siogeken secara responsoria. Meturang ras senina siperdiateken kari baginta, janah sibenaken. Ibereken Tuhan man Musa ras man Harun peraturen-peraturen enda. I bas wari si pepituken arus maka ipepayo imam ka ia mulihken. Janah adi rikutken pengakapna, pinakit e bali ka nge, dingen labo reh tambahna. Arus maka ipeserapna ka ia 7 wari nari. Adi lit kalak si erpenakit kulit, ia harus ibaba ngadap imam. Amin. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Guna ngaloken Kata Dibata i bas paksa enda, mari ras kita ertoto. Ipuji ras isembah kami Kam, o Tuhan. Kam kap Bapa si ngerajai geluh kami, Kam si erdaulat i bas wari-wari si ibentasi kami. Bapa, kerina si jadi i bas tengah-tengah kegeluhen kami, erdandanken lias ateNdu. I bas kesempaten enda kami enggo sikap kerina guna ndengkehken KataNdu. Ngerana Kam, Tuhan, ku tengah-tengah perpulungenNdu, pake kemahenNdu, mpetangkas KataNdu. KesahNdu si Badialah si ngerajai kami kerina, gelah lit kepentaren ras pengertin i bas ngaloken KataNdu. I bas Yesus kami ertoto. Amin. Kata Dibata si jadi palas renungenta ibuat i bas Johanes 4 ayat 21 seh 30. Bagenda katana. Nina Jesus man bana, "O bibi, teklah kam man bangKu. Reh me pagi paksana maka lanai kalak i deleng ah nembah Dibata bage pe lanai i Jerusalem. Kam kalak Samaria, si tuhuna la ietehndu ise si isembahndu. Tapi kami kalak Jahudi, ieteh kami ise si isembah kami, sebab si ngkelini si ipadanken Dibata e reh arah kalak Jahudi. Tapi reh me paksana, janah si tuhuna enggo seh pe, i ja arah Kesah Si Badia manusia ersembah man Dibata alu payo. Dibata Kesah kap. E maka arah Kesah e ngenca maka banci manusia nembah Dibata alu payo." Ngaloi diberu e man Jesus, "Kueteh maka Mesias si ipadanken Dibata, si igelari Kristus, nandangi reh me. Janah adi reh Ia, kerina pagi ipetangkasNa man banta." Nina Jesus man bana, "Aku si ngerana ras kam enda kap si ngkelini si ipadanken Dibata e." Paksa si e enggo reh mulihken ajar-ajar Jesus. Mamang kal atena, sebab idapetina Jesus ngerana ras sekalak diberu. Tapi sekalak pe ia la nungkun man diberu e, "Kai atendu?" Ntah nungkun man Jesus, "Engkai maka kam ngerana ras ia?" Kenca bage, lawes diberu e ku kuta, itadingkenna ingan launa ndai, jenari nina man anak kuta, "Marilah sinehen kalak si enggo nuriken kerina lagu langkahku. Banci jadi Ia me Mesias si ipadanken Dibata." E maka berkat anak kuta e ndahi Jesus. Bagenda me kata Dibata si jadi palas renungenta. Salom perpulungen ni Tuhan, salam kenal man kam kerina perpulungen si ikelengi kami i bas Runggun Serang Cilegon. Mungkin langa bo pernah kita jumpa secara langsung pedempak. Tapi bas pelayanen sekali enda Tuhan bereken kesempaten man kami guna ngelai kam, janah enda pe igejap kami erdandanken lias ate Tuhan. Perpulungen ni Tuhan, sekalak pakar biologi laut sangana erbahan penelitian. Ibahanna sada kolam si mbelang, itamakenna i bas kolam e ikan hiu ras melala nurung-nurung si kitik. La ndekah, mis pan hiu enda ndai kerina nurung-nurung e. Tole itambahi peneliti e ka, mis ka ipanna bage terus, janah i bas sada paksa, peneliti enda ndai erbahan pembatas si terbuat dari kaca. E maka ibatasi me ikan hiu ras ikan-ikan si kitik enda ndai. Iserang ikan hiu ikan si kitik-kitik enda ndai. Tapi mis terbentur ia i bas kaca pembatas. Iserangna ka ulihi, terbentur, bage terus ilakokenna, dungna medu ikan hiu ndai, itadingkenna lanai iserangna ikan-ikan si kitik. Piga-piga waktu kemudian, peneliti mengangkat kaca pembatas. Janah aminna pe enggo iangkat kaca pembatas enda ndai, ikan hiu enda ndai lanai menyerang nurung-nurung si kitik, sebab i bas keyakinenna maka lit kaca pembatas enda ndai. Kai ate kami si ituriken kami arah turi-turin enda ndai? Manusia megati kal terkurung i bas pola pikirna. Manusia sulit membuka diri terhadap perubahan. Padahal bagi sieteh kerina perpulungen ni Tuhan, makana i bas tengah-tengah kegeluhenta enda labo lit si tetap. Kebenaran-kebenaran yang kita anut akan berubah, sebab kebenaran-kebenaran manusia e labo absolut, labo mutlak. Kebenaran Dibata ngenca si mutlak. Bage pe kebiasaan-kebiasaan ntah pe tradisi manusia ras budaya kegeluhen manusia juga akan mengalami perubahan seiring dengan berubahnya waktu. E maka i bas renungen Pekan Keluarganta sekali enda, kita ibabai gelahna ngasup kita menyikapi perubahan-perubahan si lit, janah payo pengalokenta perubahan-perubahan si lit e i bas paksana. I bas oratenta sekali enda, siidah percakapen Jesus ras sekalak diberu Samaria i kuta Sikem. Jesus ngerana kerna lau kegeluhen, Ia me kap lau kegeluhen. Janah i bas percakapen e, diberu Samaria nuriken kerna kebiasaan ersembah i bas kalak Samaria ras kalak Jahudi. Nina diberu e, "Kami kalak Samaria ersembah i bas deleng, tepatna deleng Gerizim, janah kalak Jahudi ersembah i bas deleng Sion i Jerusalem." Mulai i bas masa pembuangen, lit ia perbedaan ntahna pe jurang pemisah antara kalak Samaria ras kalak Jahudi. Kalak Jahudi memandang rendah, najis kalak Samaria, erdandanken waktu pembuangen, kalak Samaria banyak sekali melakukan perkawinan campuren ntahna pe penyembahen berhala i bas ingan pembuangen enda ndai. Em si erbahanca makana kalak Jahudi memandang rendah kalak Samaria. E maka kalak Jahudi ersembah man Dibata i deleng Sion, dan sebagai tandingannya, orang Samaria erbahan ingan ersembah i bas deleng Gerizim. Tapi i bas percakapen Jesus ras diberu Samaria enda ndai, Jesus membuka perukuren paradigma si mbaru. I ja Jesus ngataken makana lit me paksana, bahkan genduari nina tupung e, maka manusia lanai ersembah i bas deleng. Tapi manusia ersembah arah kesah. Adina sinen i bas ayat 24, Dibata e kesah kap, e maka arah kesah ngenca maka banci manusia nembah Dibata. Akan tiba waktunya, manusia tidak lagi berbicara tentang lokasi tempat ersembah, tetapi ersembah si tuhu-tuhu, e me ersembah arah Kesah Si Badia. Dibata e kesah. Janah kita hanya bisa berkomunikasi dengan Allah dengan Roh, Roh Kudus yang ada pada diri kita. Jadi arah enda perpulungen ni Tuhan, banci siidah maka arah kai si ituriken Yesus, ibadah yang benar akan mempertemukan manusia dengan Allah. Dan siapa yang benar-benar mencari Allah, dia akan menemukan Allah di mana saja. Ibadah tidak lagi dilokalisir i bas sada ingan, tetapi i japa pe kita banci beribadah. Yang penting pertemuan antara Allah yang adalah Roh dan pertemuan dengan kita, manusia yang memiliki Roh Kudus. Jadi enda me makna ibadah si mbaru. I japa pe, lanai ilokalisir. Adina i bas kitab Jepania, Nabi Jepania pe pernah menubuatken makana kerina pagi jelma ersembah i bas inganna masing-masing. Itambahi pe arah perkataan Nabi Maleaki. Nina i bas Maleaki 1 ayat 11, "Kerina ingan enggo merim, teranggeh i je persembahen kurban." Ingan-ingan kerina merim. Enda ncidahken maka i japa pe banci kita ersembah. Yang penting kita menyembah Allah di dalam roh dan kebenaran. Jadi arah percakapen Jesus ras diberu Samaria enda ndai, tradisi, kebiasaan, pemahaman yang ada pada orang-orang Samaria, bahkan juga orang-orang Yahudi yang sudah membungkus, yang sudah membatasi pekerjaan Tuhan. Tapi Yesus membuka pemahaman kalak Samaria enda ras kerina manusia, maka Dibata isembah alu pusuh. Jadi perpulungen ni Tuhan, mari pe i bas tengah-tengah kegeluhenta paksa enda, siidahlah maka pandemi enda sudah memaksa kita manusia untuk berubah, mengubah kebiasaan-kebiasaan si lit. Sebagai contoh banci siidah, uga buena perubahan-perubahan i bas kegeluhenta erdandanken COVID-19 enda. I bas kita erdahin sudah memiliki pola yang baru. Tidak mesti harus ke kantor, tidak harus mengunjungi satu tempat, tetapi kita banci erdahin i japa nari pe. Bage pe sekolah anak-anakta enda mengalami perubahan. Kebiasaan-kebiasaanta secara sosial, relasita ras kalak si deban, ritual-ritual relasi si sedekah enda si dalani kita, ini juga mengalami perubahan. Termasuk pe ritual-ritual keagamaan si enggo pakem sedekah enda, e pe mengalami perubahan. Banci sikataken i bas paksa enda, maka perubahan harus memang kita terima dan harus kita sikapi dengan sikap yang benar. Perubahan itu tidak salah, tetapi yang penting bagaimana kita menyikapi perubahan-perubahan e alu cara si payo. Adi i bas paksa enda, gereja ersembah tidak lagi dipusatkan i bas tengah-tengah rumah pertoton, tapi lebih banyak kita ersembah i bas tengah-tengah keluarganta. E maka, kai si ikataken Nabi Jefanya ndai enggo tersehi, maka kerina pagi manusia ersembah i bas inganna. Kai si ikataken Nabi Maleaki ndai pe enggo tersehi, maka kerina ingan tercium aroma persembahan kurban. I japa pe, i bas rumah-rumahta pe genduari teridah maka kemulian Tuhan e nusur ku bas tengah-tengah jabunta. Keluarga-keluarga kita sudah menjadi gereja i bas paksa enda. Janah tole pe siidah perubahen. Adina sope pandemi mbarenda, ibadah kita sungguh sangat terpola, pola yang sangat pakem. Melala ritual-ritual si dahiken kita. Maun-maun si gejapken secara pribadi enggo me siakap latih. Deba jungut-jungut, erdandanken terlalu banyak ritual yang harus dijalani. Ritual-ritual enda labo maba kita reh rembakna ras Dibata. Tetapi justru ritual ini sering sekali membuat kita mengalami kekeringan rohani. Janah adina ndarat ningen i bas pola si bage, megati kita menganggap pekerjaan kita lanai badia. Kita tidak siap mengubah kesemalen-kesemalen si lit. Tapi arah pandemi enda, kita dibawa ibadah kita bukan lagi ritual-ritual yang kaku, tetapi ibadah hati. Sangat berbeda. Ritual-ritual yang kaku, ritual-ritual yang banyak akan membuat kita lelah, bahkan mengalami kekeringan rohani. Tetapi ketika kita berbicara tentang ibadah hati, maka hati kitalah yang memiliki kerinduan untuk mencari Tuhan. Hati kita sendiri yang mendorong kita untuk mempelajari firman Tuhan. Enda teridah i bas tengah-tengah keluarganta. Ibadah-ibadah online-ta membawa kita kepada sebuah kesadaran bahwa ibadah itu memang ibadah hati. Adina lit ukurta ngenca kita banci ersembah. Adina i rumah, banci saja nge kita sanga kebaktian e pe labo ersikap kal. Perwista pe apa adanya, bage pe perkundulta pe rate-ate, janah lit ka nge kalak si erbahan snack, pangan, ntahna pe tayang-tayang ia i bas ia ndalani ibadah. Itu diuji, karena kita beribadah di rumah memang ibadah hati. Hati kita yang menggerakkan, bukan lagi aturan-aturan gereja ataupun mata teman kita sada kiniteken. Yang mengatur kita adalah hati kita. Uga kita ersembah alu payo. Ukurta nge si mendorong kita untuk beribadah dengan benar i tengah-tengah rumahta. Ibadah kita i bas jaman Covid enda, e me ibadah hati, bukan sekedar ibadah telinga. Sering sekali ibadah-ibadah kita sebelum pandemi adalah ibadah yang mengenyangkan telinga. Hanya mendengar, menerima. Ngawan perpulungen GBKP cukup pasif. Datang ke gereja, duduk, mendengar, pulang. Ras pe i bas ndengkehken kata Dibata e, standar yang menyenangkan bagi jemaat adalah khotbah yang bersifat entertain, menghibur secara dunia, lawak-lawak. Tapi ibadah hati la hanya mengenyangkan telinga, tetapi mengenyangkan hati kita. Bukan hanya mendengar tentang firman Tuhan, tapi kita dibawa berbicara dengan Tuhan. Jadi, perpulungen ni Tuhan, enda me siidah perubahan-perubahan i bas masa-masa genduari i tengah-tengah pandemi enda. Mari kita syukuri. Olanai kita mengeluh. Bosan kali ibadah kita secara virtual genduari ninta. Lit ka perpulungen ngatakensa, "Nggak puas," nina. Iya, banci saja enda jadi erdandanken selama enda kita sudah terpola bahwa ibadah itu harus di gereja, ibadah itu harus bertatap muka dengan pelayan-pelayan. Ibadah itu harus bertutur sapa dengan teman-teman kita seiman. Enda enggo terpola sedekah enda. Tetapi pola yang ada di dalam diri kita diubahkan i bas masa-masa pandemi enda. Jadi perpulungen ni Tuhan, marilah kita terbuka dengan perubahan. Tetapi mari ka siidah bagi tema si seh man banta payo i bas paksana. Paksa enda bage si payo. Dikune ka pagi enggo erkedungen pandemi enda, paksa si payo pulung ka kita i bas gereja ningen, ula ne ka kita ngatakensa, "Ah, lebih enak ibadah online, lebih enak di rumah, nggak mesti kita repot-repot mandi ganti baju, nggak mesti kita repot-repot memikirkan transportasi, tidak mesti mengeluarkan biaya transportasi. Lebih enak duduk di rumah. Tinggal 5 menit saja mulai kebaktian, kita sudah bisa duduk." Adi enggo ka pagi paksana, kita harus beribadah i bas tengah-tengah rumah pertoton, ku je ka kita. Sebab kebenaran tidak ada yang mutlak. Kebenaran payo i bas paksana. Tole pe arah renungenta enda icidahken maka Yesus ndungi pertentangen kalak Jahudi ras kalak Samaria. Yesus meruntuhkan jurang pemisah antara Samaria ras kalak Jahudi. Bage pe persaingen ersembah i bas kalak Samaria ras kalak Jahudi. Persaingen ersembah i bas deleng Gerizim ras deleng Sion i Jerusalem enda iruntuhken. Ersembah i bas Kesah Si Badia. Arah enda perpulungen ni Tuhan, mari pe sisadari ope denga pandemi mbarenda, megati nge siidah persaingen antar denominasi gereja. Sada denominasi menganggap carana ersembah e si payona. Bage pe melala gereja-gereja memegahkan dirinya, erdandanken melala asetna. Ianggapna kitik gereja si deban, erdandanken sada gereja mungkin saja kecil, jemaatnya juga tidak banyak. Enda me siidah persaingen-persaingen antar denominasi i bas tengah-tengah gereja, bahkan persaingen antara sada runggun ras runggun si deban, sada klasis ras klasis si deban. Tapi i bas masa pandemi enda, kita diubahkan, kita dimurnikan, kita tidak lagi berorientasi kepada kemegahan gedung. Tidak lagi kita berbicara tentang cara ersembah, tetapi yang paling penting, siapa fokus kita ersembah, e me Dibata. Cara-cara banci saja berubah, tetapi yang tidak bisa berubah adalah fokus objek siapa yang kita sembah, e me Dibata Bapanta, Dibata e Kesah. Perpulungen ni Tuhan, perubahan pe banci siidah i bas kebiasaan-kebiasaan tradisi budayanta. Kerja-kerja i tengah-tengah kalak Karo sangat banyak mengalami perubahan. Adina mbarenda melala kal budaya jile-jile. Si la ngasup e pe ipengasup-pengasup. Bage pe sukses tidakna sada kerja adat tergantung berapa banyak orang yang berkumpul. Bergengsi atau tidak bergengsinya satu pesta adat tergantung berapa banyak papan bunga yang berderet. Tapi bas masa pandemi enda, enda kerina enggo ipangkas. Aminna pe lit ka nge temanta ngataken, adina erkerja kita i bas masa-masa pandemi enda, kena la seh. Susah siakap. Iselah si tenahken ise lang. Kita dibatasi. La siakap tempa-tempa dung kerjanta enda erdandanken la nterem. Em rusur ungkapen-ungkapen i bas tengah-tengah kalak Karo. Perubahan juga akan terjadi. Kita tidak lagi berorientasi kepada seberapa banyak orang berkumpul. Uga teremna kalak pulung i bas kerja adat e. Tapi orientasi kita, perdalanen adat erdalan alu mehuli, alu dem kekelengen. Jadi, perpulungen ni Tuhan, marilah siap kita kerina berubah, enggo me payo rikutken paksana. Adi bage ka paksana genduari, e ka me si payo. Adina reh ka pagi paksa si debanna, berubah ka asa si genduari enda, e ka me paksana si payo. Cara kita nggeluh tidak masalah berubah. Yang penting satu yang tidak bisa berubah, e me Dibata saja ngenca si sembah, janah engkelengi temanta manusia arah perdalanen peradatenta. Tuhan si masu-masu kita. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ngajari kami. KataNdu si mbabai kami, maka kerehen Tuhan ku doni enda mengubah kebiasaan-kebiasaan si la mehuli, kebiasaan-kebiasaan si la ngena ateNdu. E maka Bapa, pepanken kataNdu e man kami, gelah kami pe membuka diri kami untuk setiap perubahan. Bahkan kami ipake Tuhan menjadi pelaku-pelaku perubahan. Suanken kataNdu e man kami, Tuhan, i bas Yesus kami ertoto. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, alu mehamat radu ras kita kerina tedis, mari ras-ras kita ngakuken kinitekenta, siakuken ras-ras, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, erkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh nge Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah sada gereja si badia, persadan kalak si badia, ngalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam perpulungen, seh me paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, nina Kata Dibata i bas Kuan-kuanen 11 ayat 24 seh 25. Lit kalak melumbar mere tapi tambah-tambah kebayakenna, lit kalak degil tapi tambah-tambah kemusilenna. Melumbarlah mere maka kam reh bayakna. Sampatilah kalak maka kam pe isampati. Tupung sehken persembahenta rende kita muji Tuhan arah Kitab Ende-enden nomor 451. Ertoto kita kerna persembahen pengataken bujurta man Tuhan, radu ras pe ras doa syafaatta ras kita ertoto. Isehken kami bujur bandu Tuhan, i bas kami enggo ermeriah ukur nehken persembahen pengataken bujur kami man baNdu. Pasu-pasu Kam, Tuhan, gelah arah persembahen enda terpuji ermulia Kam erguna pe i bas dahin-dahin pebelangken beritaNdu si meriah tengah-tengah gerejaNdu, bage pe kami kerina anak-anakNdu. Tuhanlah si masu-masu, si nambahken rejeki ras keriahen kami i bas katawari paksa pe ersembah ras ngataken bujur man Tuhan. Paksa enda, Tuhan, ertoto kami, gelah jabu-jabu kami kerinana i bas paksa enda banci jadi jabu si payo i bas paksana. Kami ncidahken, kami ngelakoken i bas kerina perdalinen kegeluhen jabu, rikutken kerina kalak Karo, gelah ngasup kami beradaptasi bas perubahen kesemalen erkiteken COVID-19 enda pe. I bas si e pe kami tetap ngasup payo i bas paksana ngaturkenca, gelah arah e jadi kesejahteraan kemalemen ate ku bas geluh jabu kami, terlebih pe perubahen bage pe i bas situasi pandemi enda la mengobah ukur ras keriahen ukur kami erkiniteken man Tuhan. Cidahken jabu-jabu kami tetap nuduhken kiniulin, pertumbuhen, budaya ras adat si mehuli menuju ku bas kinirsadan, kebersamaan, kekelengen, kekeluargan si erpalasken keleng ate Kristus, gelah arah jabu-jabu kami pe kerina tetap terpuji ermulia Tuhan. Bas kerina keadan geluh perpulungenndu, terlebih bas pandemi enda, tetap Tuhan jagai, si nemani, si ngkawali, si mereken man kami perlindungen, gelah sehat-sehat kami kerina, raduken ras kerina anak-anak kami, bage pe kerina perpulungenndu e, o Tuhan, terhindar ia i bas virus COVID-19 enda. Bage me kami pe kerina, gelah banci malem ate, tetap nggeluh ersada i bas Kam. Nggeluh kami guna mpermuliaken Kam bas kegeluhen jabu, keluarga, dahin, bage pe tengah-tengah masyarakat. Banci kami enda nuduhken kegeluhen jabu si ersaksi, si mabai ku bas kiniulin kegeluhen. O Bapa si ni Surga, bas kerina paksa-paksa kegeluhen kami, bas kerina paksa-paksa kegeluhen perpulungenndu enda, i bas keadaan sakit, Tuhan si pepalemkenca, i bas paksa ceda ate, Tuhan si mereken man bana gegeh, penghiburen, pengapul si rehna i bas Tuhan nari. Raduken ras si e pe kerina anak-anak kami, Tuhan. Kam masu-masusa, tumbuh kembangna sekolah, kuliahna, bage pe bas ia ndarami dahin, Tuhan si mereken dahin si terbaik. Bas ia ndarami teman geluh, pendamping kegeluhenna, campur tan Tuhan, keleng ate Tuhan, si nikapken ras si nuduhken pendamping si cocok man bana. Gelah malem ate anak kami, meriah ukur kami pe orang tua, bas kami ngidah anak-anak kami, i teruh keleng ate Dibata, mabai ku bas kiniulin, bage pe kemalemen ate. Bapa si ni Surga, bage me pe bas keadaan geluh perpulungenndu kerina. Tentu la terlepas bas kami kerina serayan Tuhan, pengurus PJJ, pengurus kategorial, pengasupndu kami Tuhan, gelah arah kami kerina, raduken ras ngawan-ngawan perpulungen kerinana, i bas kesejahteraan kesehatan si ibereken Tuhan, asup tetap kami jadi sada aronndu, i bas kami ngelai Tuhan arah kerina dahin-dahin gerejandu. Tetap terpuji ermulia Kam, bahan maka jabu kami enda pe tetap banci jadi jabu si maba berkat. Saling berbagi kami nggeluh bas ate keleng Kristus Yesus. I bas Kam kami nggeluh, i bas Kam kami erdahin, bas Kam kami melayani. Terpuji ermulia Kam Tuhan, sebab Yesus kami ertoto. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, bengket kita ku bas perpadanen man Tuhan. La banci sibuali maka COVID-19 jadi tantangen kesehatenta seh genduari. Melala senina ras turangta kebenen anggota keluarga i bas masa-masa enda. Piga-piga genduari sanga isolasi mandiri i rumah bage pe rumah sakit. Kai si banci bahanndu guna njagai kesehatenndu bage pe kesehaten keluargandu? Selaku manusia si berbudaya, uga ibahanndu ndalanken tanggung jawab budayandu i bas paksa enda? I bas mpeteguhi perpadanenta man Tuhan, sipuji Ia, rende kita arah Kitab Ende-enden nomor 124 ayat si pemena. Radu ras kita kerina ertoto i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras, "O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin." Mulihlah alu dame ras mejuah-juah, janah alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin.